Halleluiah. Halleluiah. Huai i khut lang nin lamto inah Topa hoih lua teh cinah thum vei Topa hoihna pulak khawm dih nei. Khat vei i vekpin dingto lai dih nei guai. I kawng khawng kham tuaksa veng aw. Kizeng aw phot inah mate. Topa hoihna pulak khawm dih ni. Topa hoih lua teh thum vei. Khat, nih, thum. Topa hoih lua teh. Topa hoih lua teh. Topa hoih lua teh. Khut beng ziahziah na tu kik ni. Lungdam ei, lungdam ei. Sawltak a lian 17, a neu 28na sungah Pasian hangin nambat khatna eite piangin, a nihna hingin, a thumna i gamtang hi ci. Halleluiah. Pasian hangin eite piang, hing, gamtang. Tuni-in ah hih lai mun i tun theihna zong Pasian hang mah hi-in ah, tuni ciang i damna, tuni ciang i hatna, tuni ciang Topa sungah i nop i sakna zong Pasian hang mah hi ei. Halleluiah. Ute naute, Kawlgam pan hong pai ka hih manin ah, i Kawlgam, i Zogam, na lunghihmawhna le na theihnop thu zong tampi tak om dingin ah ngaihsun ing. Tutung in ah zum naseppih sianu siapate kiangah 2019 i COVID-19 panin ah, i galvit in hong zomto leuleu ahih manin, gamdang mundang mahmah kipial thei lo. Bangbang hitaleh tutung in ah, ei Khristiante bek tham lo in ah, leitung bup in hih December kha pen hun nuam khat, holiday hun khat in ah a ngaihsut uh ahih manin ah, tutung in ah Malaysia leitangah lungdamna thu tangko in kei mahmah thathak la in ah huih siangtho va dik khia nuam ing ci-in ah seppih, lawm le gualte kiangah ka lunggulhna pulak in, amau zong tua ahih leh sia kha khat a khuan hong pia nung ei ci-in ah kha khat hun hong pia in ah, tua tungtawn in ah hong kalsuan thei ka hi a. I COVID-19 a kipan in ah i pulaksa mah bangin ah i galvitte in hong zomto ahih manin, ute naute, tu laitakin ah Kawlgam ah, i Zogam leitangah i mipih sapihte i nuntak zia tawmcik khat hong pulak nuam ing. Tunung kha giat kha sung in ah, tu laitaka Tonzang a ka omna uh pen, Tonzang a pai ngei i om a leh, Ahthahkah sang tawh ka kikal vuah dai bek i hal hi-in ah, sang inn sak hi-in ah ka omna. Nitak 1 nai 8 hun pawl in ah ka innkuan un ah Phialkhang laizang ah hun nuam lai in ah tu hi ciatin tawldam in ah ka om laitak un, li vei sitset a kizom in ah ka khang uh sang inn panin ah bom hong puak kham in ah, ko omna inn bang hong lokto in ah, hong semto in ah, tua laitakin ah i lungsim khempeuh zaza bei hi. Tu laitakin ah Kawlpi Tedim Tonzang a kipan in ah Kawlgam Zogam sung mun a tamzawte ah nitak nai 6 panin ah zingsang nai 6 kikal pen martial law ci-in ah kivakkhia lo in ah, ei innsung tawng tekah kong kisungkal in ah dai khipkhep in ah ki-om a, nitak nai 6 panin ah zingsang nai 6 kikal pen i zak mun penpen bang hiam cih leh, khatna thau ging, nihna khuangbai ham le khuangphilit hamte hi. Nidang hun dan a, mate, tangvalte khawng in lasa in, ahih kei leh khua sungah husa tuamtuam cih peuhmah om lo in ah, nitak nai 6 a sat khit nak leh dai khipkhep in ah, ki-om tek a, thau ging le khuangbai hamte, khuangphilit hamte, keuh bek hamte bek zanin kiza hi. Tua bek tham lo in ah, a diakin ah tu laitak bang Kawlzang le Tedim kikal lampi kizopna om thei nawn lo ahih manin, kei kong paisuk lai in ah Tonzang ah antang ip khat pen teng khat le lang man hi. Zani zanhal teng in ah meltheihte khat, message tawh van man a khang hiam, bangci lam kikhak a haksa lua hiam cinah ka hopih leh, Sia aw, van man pen a ni a ni in khang deuhdeuh inah, a khang zong thukhat inah tun Tedim Tonzang bang pen a tamzaw aksa khawng bang Kawl lam pana kipuato mate, antang a kipan ci sathau na khempeuh Kawl lam pana kipuato ahih tak cianga a van man khan zong thukhat inah lei ding a om a om lo hi mawk. Tua ahih maninah i Zogamah, i Kawlgamah, i nu i pa, i sanggam u le nau Zomite, i minampihte, i mipi i sapihte, gal le sa lau bek tham lo inah, thautang kihta bek tham lo inah, an duh gilkial tui duh dangtaka a puksi ding zah donginah thu om ahih maninah, tuninah u le naute, Kawlgam leitang, Zogam leitang a dinginah thu ngetsak ding hi hang. Halleluiah. En hih paninah i huh theih bangmah om kei, i sep theih bangmah om kei, ei vaihawm theih zong bangmah om kei kha inteh, ahi zonginah na lungsim khempeuh Topa mai sungkhia inla, na khitui na naptui tawh Topa maipha zong lecin, Zogam a dingin, Kawlgam a dingin damna Topan hong piaksak ding hi. Tua i sep theih ahi hi. Tua dinginah mimal kim tha kicial hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Tulaitak bang pen Kawlzang bangah ngalkaptenah innsang tata belinah, Siadaw Uang khawng, ZBCM compound innpi, Zomi innpi khawng bang na kihem un cinah, amau mun sang tata belinah, tua banginah na sem uh hi ci. Tua ahih maninah i nu i pa, i mipih i sapihte i lungsim lungtang a natzia ding le a dipkuatna uh, a launa uh tuninah ngaihsun lehang, ute naute, kei tawh kisai kei cih ngam ding hi lo hi. Nang hih lai-ah nuamsa takin nam hanginah Zogamah, Kawlgamah nang tawh a kizom kha mihing tam cihtakin tam hi. Tuate a dinginah tun bel thu ngen kei ni. Ahi zong zingsang nitak a nang i man hun hunah hun na la inla, khitui naptui tawh Topa maipha na zong in. Tua dinginah ken tunin thangcial ka hi hi. Topa nong telsiamsak ta hen. Halleluiah. Khai le guai, tuninah pawlpi in deihsakna, itna tak tawh hih bang hun limci nong piak uh tak cianginah ka gennop pen tam cihtakin tamin, tulaitak khuahun inah online khawng paninah lakisate, thukigente i zak tak cianginah a tamzaw pen Christmas message, Christmas lungdamna la, lungdamna thu vive ging ziahziah inah, ahi zonginah kei i ngaihsutna ah tua thu tua late pen i gen hun ding zong Pasian hong pia dinga, i siate, i siamahte tung panin zong za ding i hih maninah, tuni suninah Kawlgam pana kong kigin kammal mah pulak dinginah kei hong ding ka hi hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih maninah tuninah kei zong Malaysia ah thathak la dinga hong pai. Tua mah banginah no zong tuninah Pasian kiang pana a kisam thathak, Pasian a dangtak vive na hih manunah, i thugen pen, sum tampipi bei-a mate speaker i cialte daninah kitai guapguap lamsang hi lo dinga, thathak lak khop ding lamsang hong hi ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Lai Siangtho sim nadinginah Jeremiah lian 29, a neu 11na. Jeremiah lian 29, a neu 11na. Bang hang hiam na cih uh leh, Topa in kong cih inah, note mailamah lametna kong piak ding, na siat nading uh hi loin, na phattuam nading uh geelna ka neihte kei bekin ka thei hi. Hehpihna tawh khatvei hong zui dih vo guai. Bang hang hiam na cih uh leh, Tawmcik khat ngaihsak deuh lai ne guai. Bang hang hiam na cih uh leh, Topa in kong cih in ah, note mailamah lametna kong piak ding, na siat nading uh hi loin, na phattuam nading uh geelna ka neihte kei bekin ka thei hi. I pulak ziahziah kammal khatvei pahtawi in khutbetna tawh muak ziahziah ding ni ei. Halleluiah, halleluiah. Hih kammal in tuni-in ah nang le kei nuntakna hong hopih hen la, Topa Pasian kiang panin ah a thaka Topa hopihna awnem ahi ngiat dingin Topa in thupha hong piaksak ta hen. Tuni sun in ah bang thu mungphuh in ah Topa khepungah tha la khawm leng lunggulh hiam cih leh, na mailam ding Pasian in geelna nei hi. Halleluiah. Na mailam ding Pasian in geelna nei hi cih kammal bulphuh in ah Topa khepung ah tha la khawm ding hi hang. Nupi khat in a sungah nau hong pai tak ciangin, nungak khawng, tangval khawngten bel a tamzaw in ah tel kei nin, ahi zongin ah pa pisa, nu pisate in ah kitel mahmah hi. I zite nau hong pai tak ciangin ah, tua nau hong khang in ah, a sungah kha 4 kha 5 bang hong phak takteh, i zite in ah bang thu hong pulak hiam cih leh, ka laisai, i nau neih ciang a ding, a puan ding, a lukhu ding, a khedap ding, a mawza ding, a delhphah ding, a nau puan ding ci-in ah, a nau piang nai lo nangawn pen a nu lungkham in ah tua nauno a dingin ah geelna ngaihsutna nei khol in ah, a kisap ding khempeuh vaihawm in ah, tua nau hong piankhiat tak ciangin ah buaibuai kul lo in ah geelsa in a nu in neihsak hi. Ute naute, tua mah bangin ah tuni-in ah i nisim nuntakna sungah mihingte in Pasian geelna, nang le kei a dingin ah Pasian hong gelsaksa thute i tel loh manin, ei le ei in ah kilungkhamin, kimangbangin ah khat veivei kikhasia kha thei a, ahi zongin tuni-a i pulak kammal in ahih leh, na mailam ding geelna hong neihsak hing. Pasian in hong ci ahih manin ah, tua Pasian geelna sungah lungdamin, halleluiah. Tua Pasian geelna sungah thathak la-in, halleluiah. Tua Pasian geelna sungah khamuangin a tawldam dingin ah a kizawn i hi hi. Tua dingin ah mimal kim Topa in thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Ka nuntakna sungah a hun hunin ah la dawng khat ahih kei leh Lai Siangtho kammal khat tawh Pasian in ah ka nuntakna thathak hong pia den hi. Malaysia kong pai ding tak ciangin ah, ka laisai Topa, tuilawng bang lel hing Topa, a luangkhia ding nangmah hi teh. Malaysia leitang a om thu um mite kiangah bang thu pulak ding hoihsa na hi hiam? Topa, na kammal, na thu, na late hong pia in ci-in ah Topa mai-ah ki-apin thu ka nget takteh, Pasian in ah hih Jeremiah a lian 29 a neu 11na Lai Siangtho kammal tawh hong hopih mawk hi. Halleluiah. Topa in kong cih in ah hi photphot ahi ve, a masa in ah. Halleluiah. Mihau khat i ci hi kei, mipil khat i ci hi kei, kumpi khat i ci zong hi kei, Topa hong cih kammal hi ve aw, tuni-a i pulak ding thu in ah. Halleluiah. Te naute, tu laitakin ah UN zum a makaipi, thuneipi pen khat in ah na phone panin ah hong call hen la, ka laisai, a manlang theithei in ah UN zum ah hong pai in. Na maban ding uh gam thumna ahi zongin ah a kisam zum vai khempeuh keiman hong vaihawmpih ning. Tu mahmah in ah a senpi dingin ah keiman tavuan hong laksak ning. A manlangin hong pai in ci leh, Guai, kikhawm kim lai i hi hangin ah a tamzaw mate. Tua beng phelphel a taikhia lian ding hi hang. I lungdam dan ding. Tua pen zu-em zum a thunei khat i aw ahi ve. Ahih kei leh tu laitakin ah America kumpipa Joe Biden in ah na phone panin ah hong hopih henla, nang hong thei kha henla, ka laisai, Malaysia no tu tanvei a om maw? Hong khuangaih tak ing ei. Bangbang hi ta leh America nong tun theih nading uh keiman hong tavuan ning in ah, na om nading uh inn le lo a kipan, na zat ding uh mawtawte a kipan, a tuamtuam na khempeuh a baihsa nong koihsak ning ei. Tu kha sung mahmah nong tun zawh nading uh vai hong hawm ning ei ci-in ah America kumpipan hong hopih ta zen leh lungdam lua kisa in ah na khitui pen luang keuhkeuh kha ding hi. Ute naute, tuni-in ah i pulak kammal ahih leh kumpi khat ciang, mihau khat ciang, mipil khat ciang i kammal hi lo-in ah Topa in kong cihna hi mawk ahi ve. Halleluiah! Halleluiah! Den a i worship sungah i la bang, hih leitung bangmah lo tungah na kaisak hi. Sunin ni zanin kha, aksite tangsak bek tham lo in ah, amaute pen a hun zui in ah a kihei diamdiamsak, a nungta a vanglian Pasian hi hong cih na mailam ding geelna ka neihte kei bekin thei ing. Lungkham ken, patau ken, ci-in ah tuni-in ah nang le kei hong hopih ahi hi. Hih kammal in mimal kim a dingin ah tuni-in ah Topa aw nem i zakna kammal Topa in suaksak ngiat ta hen. Halleluiah! Halleluiah! Damlote dingin Pasian in geelna nei hi. Halleluiah! Tuni a hong paikhawm mimal kim damlo bangzah om i hiam? Ahih kei leh i pawlpi sungah damlo in lupmun tung ngakin zato phual ah bangzah om i hiam? Tuni zingsang in ah damlote a dingin Pasian geelna nei hi. Halleluiah! Tunung kha 7, kha 8 kha sung in ah ko innkuan sungah zong damloh vai khat hong tung in ah, ka nu pen hong damloh tak ciangin ah Kawlpi ah Doctor Paragu siam mahmah a a kimuang Ngenglat kiangah lak in ah, tua leh siavuan pan zong hoih takin ah hong velsak sitset in ah, hong vel khit dikdek ciangin ah bang thu hong gen hiam cih leh, na nu pen hih Kawlpi ah kibawl thei lo ding, a bawlna a van zong ko nei lo ka hih manun Mandalay na pai uh kul ding hi, hong ci mawk hi. Tua leh ko zong ka lamet uh bang lo ahih manin ah ka lung uh kia pian, haksa sa pian in ah, tua leh siavuan pa Mandalay pai leh ung a bang bawl ding a, koi lai ah ko kibawl ding a, sum le pai bangzah kul ding hiam ci-in ah ka dot uh tak ciangin Doctor Ngenglat in ah Mandalay pai, na pai nading mun uh, Mandalay a lungtang tawh kisai siavuan siam mahmah Paragu te i leihsa hong pia ning in, tua tawh pai unla, Mandalay a kibawl ding pen a lungtang hoih nawn lo ahih manin ah a lungtang control set thuah kul ding hi. Tua dingin ah sum le pai pen a tawm penpen teng 100 na kigin uh kul ding hi, hong cih takteh sanggam teng tawh ahi zongin ah pi le pu teng tawh kiho in ah ngaihsun in ah, bangbang hi ta leh i nu dam nading ahih nak leh ci-in ah hanciam in ah Mandalay puaksuk hi uh. Mandalay panin ah Doctor Ngenglat i hong leihsa piakna munah pai-in ah lungtang lam tawh kisai Paragu te kiangah ka nu lutpih in. Tua leh tua siavuante in ah nai 2 sung ding bang deihtaka checking hong bawlsak in ah hong vel sitset, hong vel sitset in ah tua a man uh ciangin ah sim nai lo. Khatvei a patna mah pan hong pan kik inah nai 2 sung ding bang velsak sitset, hong velsak sitset inah, tua ciangin ah bang thu hong pulak hiam cih leh, ka nu lah theisak ngam lo inah, na nu pen a lungtang sihuite'n na sem nawn lo hi. A lungtang sihuite muat khin ta ahih manin ah a lungtang control set na thuah uh hong khiatna om lo ding hi. A lungtang ngiat a na laih nop uh leh zong Naypyidaw ah kilaih thei hi. Teng 100 le teng 20 kim bang bei ding hi. Ahi zongin ah tua na laih uh zongin ah khiatna om nawn lo hi, ci-in ah siavuan pan hong pulak tak ciangin, ka unau teng un ah, ka putu teng un ah, ka lungsim uh tamzan in ah, siavuan pa khephung panin ah lamet beisa in, lungkiasa in ah inn lam zuan dingin ah kithawikhia hi uh. Ka vek un ah ka nu kiangah pai thei lo ka hih manun, ka om omna tek vuah zan thapai in ah ka khitui uh tawh ka lukhap uh kawt in ah, mitsi lo in ah zingsang khua ka vak uh a, tua laitakin ah Pasian Kha Siangtho in ah kei hong hopihna bang om hiam cih leh, ka tapa aw, siavuante khephung panin ah, leitung mite na muan mahmah uh Doctor Paragute khephung panin ah cina tampi tak lamet bei in ciah uh a, ahi zongin Jesu in ah damna lunggulh in ah ama khephung a zuan cina khempeuh tuni ciang dong khat zong guak ciahsak nai lo hi, ci-in ah Topa Kha Siangtho hong hopih mawk ahi ve. Halleluiah. Tua hoih Topa khatvei khutbetna tawh muak ziahziah ni nei guai. Halleluiah, halleluiah. Ute naute, hi mah hi. Leitung mite ni muan mahmah siavuan Paragute khephung panin ah cina tampi tak lamet bei in ciah ziahziah kha thei uh a, ahi zongin tuni dongin ah Jesu khephung damlohna tawh a zuan mite khat zong a nguak ciahsak nai lo Jesu ahi hi. Tuni damlote a dingin ah damna ni Topa in hong hisak ngiat ta hen. Khitui naptui tawh lungkia thanemin lamet bei in ka om laitak un, ka lungsim thakhat thu in ah hong kihei in ah ka laisai. Kei lamet bei a thanem a lungkia khak un ah om ding hi keng ei. Topa tungah lungdam ka koh ding hi zaw ei. Bang hang hiam cih leh hih leitungah ka nu'n kum 65 bang hong dampih cih mawk pen Pasian tungah lungdam ka koh ding hi. Pasian in ah ka nu sung pan a piang ta nga teng pen pasalte zi hong pia in tang pia in, numeite zong pasal hong pia in tang pia cih mawk pen, hih zah a thu hong pia Topa tungah lungdam koh ding hi zaw hi lo hiam ci-in ah ka ngaihsutna hong kikhel in, ka unau teng un ah Topa ka lung uh dam si e, ka nu tungtawnin ah hih bang thupha nong sansak ci-in ah lungdam ka ko uh a, Mandalay panin ah siavuante in ah a zing ciang, a thai ciangin ah a si pah ding, a mang pah ding, a muat pah ding bangin ah hong muhsak in ah hong ciahsak hi ta se leh, tuni ciang dong Pasian in ah ka nu damna hong piaksak lai hi. Halleluiah! Halleluiah! Ute naute, siavuante khephung panin lamet bei kha mah ni teh, ahi zongin ah tuni-in ah i Pasian in damlote ding geelna nei hi. Tua hoih Topa in minthanna khempeuh tang ta hen. A nihna ah le a tawpna dingin ah lungkia lamet bei mite dingin ah Pasian geelna nei hi. Halleluiah. Tu laitaka na chi ni, tu laitaka na dinmun tawh kha gunin lungkia lamet bei kisa ken. Pasian in ah na nuntakna hong mu hi. Nang adin geelna hoih nei hi. Halleluiah. Halleluiah. Tu laitaka na dinmun sang a nuam zaw, tu laitaka na dinmun sang a lawhcing zaw dingin, tu laitaka na dinmun sangin ah ama hoihna thupha tampi tak a maingat dingin Topan nang le kei mailam ding geelna hong neihsak hi ei. Halleluiah. Lai Siangtho sung tungtawnin ah tha la khawm ding hi hang. Lai Siangtho sungah Hagar le Ishmael te nuta. Hagar i cih pen Abraham i zi neu hi in ah, Ishmael cih pen Abraham le Hagar i neih tapa hi. A tomin gen lehang, Abraham tungah tua nu tate, Hagar le Ishmael-te a inn panin ah khakkhiat ding, sawlkhiat ding thu khauhtakin hong tun takteh, Abraham in zong Pasian thupiakna nial ngam lo ahih manin, kithawi-in a nasemte kiangah, a silate kiangah, "Ei, hih Hagar le Ishmael-te nuta pen an phel khat tunsak unla, tui thawl khat guansak unla, va paipih unla, sehnel gam, keugaw gamah," Kawlpau bang le te kantala mane, "Sehnel gam, keugaw gamah va paipih unla, hih lai mun pawh thei nawn ken ci ei, ciah nading ahi zongin ah, manawt nading ahi zongin ah, hih lai pan thei nawn ken teh na cihna mun uh panin ah hih Hagar le Ishmael-te nuta hong nusia un," ci-in ah Abraham in a nasemte sawl a, a nasemte zong tua mah bangin ah Hagar le Ishmael-te nuta a dingin ah an phel khat tunsakin, tui thawl khat guansakin, tua tawh sehnel gam, sehnel gam i cih tak ciangin ah tui a haksatna gam, singkung lopate tawmin ah nilim a tawm mahmahna gam, nisa in ah a keugaw gam pen sehnel gam hi a, tua lai munah Abraham sawlna bangin ah a nasemten Hagar le Ishmael-te nuta paipih ta uh hi. Pai, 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 pai in ah, ni nih ni thum ding bang a pai khit uh tak ciangin ah, hih lai mun pawh hihte nuta in thei nawn kei in ci ei. Hih lai munah nusia lehang si taktak mang taktak un ci ei ci-in ah a muhna mun uh sehnel gam va lai panin ah a nasemten ciahsan ta hi. Sehnel gamah nisat cihtakin sa ahih manin, belh ding singlimte om lo ahih manin ah Hagar le Ishmael-te nuta in tua a puak uh tui thawl khat hong dawn uh a, kai loin tua tui thawl khat hong bei hi. A gil uh hong kial ta ahih manin ah tua a puak uh an phel khat a nuta in hong ne uh a, kai loin tua an phel khat hong bei hi. Tua khit tak ciangin ah a nek ding uh an om nawn lo. A dang uh a tak ciangin a dawn ding uh tui om nawn lo ahih manin, Ishmael naungek pen an duh tui duh in ah puksi dingin ah, laitat dingin ah, tua lai munah hong kithawi takteh Hagar in a tano an duh tui duh a puksi a laitat ding cih pen a mit tawh mu nuam lo ahih manin, a Lai Siangtho sungah thallot khat ding bang a gamlatna munah nungngatsan hi ci ve, pai. Naungek Ishmael hih lai sial in ah, tua lai pan thallot khat ding bang a gamlatna munah nungngatsan in ah, leilak ah khukdin suk in ah, khitui naptui tawh Topa mai-ah hong kiko ta hi. Halleluiah. Halleluiah. Ute naute, tuni-in ah nang hih theihna tantan tawh na kigin an phel khat, nang hih theihna tantan tawh na kikhualna tui thawl khat hong bei hun om kha mah inteh. Nisim nek le dawn, sum le pai kitangsam in, zat ding zek ding nei lo in ah lungkia lamet bei na om hun om kha mah inteh. Ahi zongin ah Hagar bangin ah khukdin inla Topa maipha hong zong lecin. Halleluiah. Topa Pasian na maban ding geelna nei hi. Hagar leilakah khukdin suk in ah khitui naptui tawh Topa maipha hong zon tak ciangin, tua Hagar kikona vantung panin Pasian za ahih manin. Halleluiah. Halleluiah. Hagar, Hagar aw, bangin nang hong lunggimsak ahi hiam ci-in ah Topa hopihna aw nem hong gingkhia ta hi. Halleluiah. Halleluiah. Tuni-in ah nu le pa sanggamte, i lungkhamna, i haksatnate leitungah nai khat sung, nai nih sung, ni khat ni nih sung hong lungnuamsak pak thei ding leitung nate tungah ngah lo zaw in ah, a nungta Pasian khephungah i tunpih nak leh Topa awnem i za ding a, tua tungtawnin ah i maban lametna kongkhak hong kihong ta ding hi. Tua dingin ah mimal kim Topa'n thupha pia ta hen. Vantungmi in ah bang thu hong pulak hiam cih leh, Hagar aw, bangin nang lungkhamsak ka hiam? Naupang la in la tawm in ci mawk ahi ve. Halleluiah. Denin ah a laitat ding, a si ding a, a koihsa naungek pen Pasian in a tawm kik dingin sawl a, tua naungek a tawp khit ciangin ah bang awnem za kik lai hiam cih leh, na pa men phei in ci-in ah sawl a, Hagar zong vantungmi sawlna mangin a paam a et phei leh, a nu ta un ah khantawn ah a ngaih loh ding tuikhuk khat Pasian in pia mawk hi. Halleluiah. Tua tui ne in ah, tua tui dawn in ah nuntak kikna, nosuahna thak, thathak ngahna hong nei kik uh hi. A denin ah a etna khempeuh nisa, khasa, keugawi in ah tui a kici limlim a om thei ding nam hi lo, singkung lopa nangawn a om lohna mun sehnel gamva lai-ah Pasian hopihna awnem a zak khit takteh Pasian in a nu ta un khantawn a a ngaih loh ding tuikhuk khat musak mawk ahi ve. Halleluiah. Ute naute, an phel khat le tuithawl khat duh a, a puk si ding nutate, Pasian in a mailam ding a gelsak takteh khantawn a a ngaih loh ding tuikhuk khat tawh laihsak mawk hi. Tulaitak na dinmun, tulaitak na maban keu na kisa hiam? Dangtak na kisa hiam? Lametbei na kisa hiam? Tuni-in ah khatvei Topa khephung zuan khawm dih ni. Topan na mailam ding gelna hong neihsak hi. Tulaitakin ah sum le pai kitangsamin nek ding dawn ding tak ding nei lo-in ah lungkia lametbei na om laitakin ah Topan khantawn na ngaih loh ding thupha tawh na maban hong honsak nuam ahi. Halleluiah. Halleluiah. Hehpihna tawh music-te, praise and worship makaite hong kahto unla, i vekpi-in ah tuni sunin ah Topa khephung khatvei zuan khawm ding hi.